Xaano hee'noyi garinni qiinde gobba noono giddo noono wedellu no uurrinsha no maaqirete giddo noo manni no sammi no noo gedeenni xa noo harinsho noo gedeenni wona qaafo yite kayisotto transitionalera lallambaa ikkiro ninke qixxaawo malabbaawo Sidaamu qixxaawo. Xa ha'nayi gari insano ammante ka'e immediately hattee qaafote shiggirete woy transitionale governmente woy araaru doogo ha'niro mite layinkita Oromo hige rooriidi anga amadde nooti la'noyite xa Sidaamu sammi yino gedeenni Oromo noo hattee insa sharronsa xa giddo qeerrote sharrono ikkito mitteenni gamba yite no gobbaano mannino ledo amadde qeelte ka'e gashshoote angansara qo'lituro Sidaamu bayichi maa lawahe? Ninke qixxaawo xa Sidaamu manni maa agartawo? Sidaamu manni future Sidaamu manni kaayyo maa ikkitawo labbahe xa lamentera mitte qaafote mangiste establish assiniro lame Oromo rooriidi anga amadde gashshootu dagguro Sidaamu ikko fite assawo. Tennera xa Sidaamu tenne xa qaafote gashshooti uurriro mangiste uurrituro xa Sidaamu miini malawa Oromo aliidimmate xa amaddino garinni sharrotenni xa jeefa ganturo isi maati xaati implication taata xa tenneeti lawa xa'mokkina. Xa Sidaamu xa noo deerrinni xa albinni assayi keeshsho sharro hige xa tini Itophiyu giddo soorro daate mitte Sidaamahono sharrote gumaati. Xa guma kuni xa mitte yannara kainoha ikkikki seeda yanna babbaxxino doogonni tenne gashshootu ledo olamanni qarra leellishayi keeshshito duuchanti ilama aqimese deerrinni hakkuyi giddo Sidaamuno leellishayi keeshshino daafinni xa Sidaamu sharro Ihadegi uwara kaa'lo lowota assitino yeeti laeemmohu. Ikkolla ikkiina xa Sidaamu kayinni xa qaafote gashshoote rakke kaenti xa uurrissuro Sidaamu xa anga xaaxire lao ikkiro lowo shollinyeeti gedena mooraalin mooraaletenni widoonni la'nanni woyte maree kaenti uyiniha adhate gobbaanni afoo wonshe coyi'rate qarramayiro lowore heerara dandawo. Shollinyeho. Xa ninke jenereeshiine tuulleeti laa hasiissawo. Ilamate mooraaleeti laa hasiissawo. Kuni xa ooso illoommohu sammine ka'ne itinse tamaarsinse guma sayisate yine hendeemmo. Kayinni tenne uullara hee'ni geeshsha lopho mitte calla di''ikkitino tini lophote mitte akaaleeti yaate. Lowote isi yaa dandiinanni. Manchu beetti mooraale hudiriro qarraho. Mooraale hoogaa woyte lowo qarraati. Mooraale kayinni huucci'neenna daggawota di''ikkitino sharrote daggawo. Manchu beettira tenne uullara heeri geeshsha duuchante doogora mayi hasiissawosi sharro hasiissawo. Xa kayinni Sidaamu xa kairo dibarreyo Sidaamaho. Qeecha afirateno afoosi wonshe coyi'rateno fertile ground noosi daafiri boqichu noosi daafiri yannasiiti xaati yanna hasiissawo. Kayi afoo loggo'mine ka'neentinni hakko ite bero xa Guraagete zoone kanu millimillo la'nanni hakku implication lowote. Konnira kayinni xa sammine ka'neentinni wolu goole senna anga ganne ha'nanni coyino shima likke dikkino halaale coyi'rate ikkiro. Hakko ikkino daafinni xa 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 yanna xaati. Geddena kayinni coyi'nayirichira xa kalaqi'noyi buqichooti ga'ara injawo. Ga'a di Oromo woyim gashshoote amadihu Sidaama silxaane ho'lawo woy mabtesi raa assawo yaa ikkikkinni mooraalete tiwullete jenereeshinete afoo wonshe coyi'rate dandiinayitera xa assinayi sharro kayinni michuneta injiyo doogo kalaqqawo yaate. Ka'a woyte gedena kayinni afoo hasi'ni gede wonshire coyi'rate afoo amadammayi bayicho bayilaho sharramawono olamawono heeriro dagate deerri kayi Sidaamuti taagati millimillo xa xa hasiissawo yannaati yiti hee'noommo miraafe tenneeti. Ga'a kayinseemmorira bushano daggo danchano. Busha daggurano hatti bushano ninke dagurtawo. Itophiyu qarru giddo uwe qaafote mangiste uurra hoggeenna kuni gashshooti konni gedensira sunfe ha'neemmo yii ikkiro qarru kalaqamasi giddeetawa. Hakko qarri kayinni Sidaamano qarru giddo tugawo. Mayira Xa sai yannara sasu barri awaajji sasu barra fushshinoonni wiinamu rayi looso uurrisate rayi mini fula hoogate fushshiteyo Oromo fushshiteyo dikko baala uurrisiyo. Sisteme baala umise collapse ikkiteyo. Konnira kayinni disidaamu calluna arsawu manni nafu qarru giddo wole agurin. Qarru dayiro reyo dagguro ikonoomete miinju buxima daggaa woyte lopho hoogaa woyte Sidaamu deesete dikkiyo addi woy baattote giddo fuke bire rayi gede meinete gede itaori dino. Baalunku tiite ee ledo amadantiyote dikko umise gibiyyitete siraati. Duuchunkuri kukku ee ledo ragama polotiku hattooti ikonoome hattooti miinju hattooti mayiberaawe tisisire hattoote. Hakko ikkeo daafinni qarru kalaqamiro qarruno amadawanke miteeseeti. Danchumma dagguroro danchummate beeqqaasine ikkineemmo afoonke wonshine. Hakko ikkeo daafin tennera kayi Sidaamu xa kae xa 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 yanna xa yanna duge agura agure berota kula agure xa rahe kaentin salfete giddo ea hasiissawo. Togo yaa hasiissawo woyte rea hasiissawo dikkeo xa reena yanna dikkito halaale coyi'rate ikkeo. Yanna yanna gamaggama hasiissawo la'a hasiissawo xa xa hee'noommo madirake seekkine gamaggama hasiissawo. Maayyee ishi Mitte iseeti. Layinkihu Oromote gashshooti Oromo xa gashshootu aana sa'uro Sidaamano ikko Itophiyaho heedhawo implication anera lawaae gede ikkiro በጣም ani xibbu xibbe anga ammaneemmo qarru deerawo diyeemmo. Kayinni scientifically halaaleho daga dagoomu umisi umosi gashsha hasiissawo yinanni woyte betaachin koye koye inferiority complex e'eo manni bata umosi ziqqi asse lao manni powerete marawo woyte ko'onne hunara harawo daafi qarru kalaqamasi giddeetawo. Oromo kayinni xa nafu wole agure tetsiro gashshiteyo daafinni Itophiyu giddo duumu keeraanchimma daggeyo yaate dandiinanni. Wole beeresebe keeraanchimmate xa Oromote anni Oromote giddo noo wole ilama xa Oromo wedellichu kuni millimillo harisa hanafihu kawa no lawuxe umisi lowote. Kuni halaale ikkeyo daafi. Oromono empowered assate dikkeyo. Hakko ikkeyo daafinni baale noo Sidaami Amaari wolu manni salaamete heerawo keeraanchimmate heerawo. Oromo gashshootu aana fultiyo daafinni wolu mannira qarru daanno yee horonta ani dammaneemmo. Faffo leddawo. Hakko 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 xawisate hasireemmo maati hige xa insa actively sharrote beeqqaancho ikkitino yannaati. Ani Oromo naturally hige noonke ninkera noonke noonke historically xa Oromonna Sidaamu xaadooshshe la'atto woyte hige mitto mannaati na duuchuri xaadaawori no duuchurinni xaano galteno ikko geographically duuchuri Oromote ledo xaandayna yoommo yaate hasiroommohu xa insa manni xa ninke duucha woyte ninke ka'ano 1994 ra hige manninke reyi woyte ati tenne kayisootto albaana insa assitawore assiteyolla hige xa gobbaanni no kayisse coyidheyo dishiima coyite hatti fushshaatu mulenke no manni misunderstood asseenna mulenke galeyo giddonke galeyo manni ninke mule no manni kuri xabbaabootaho ninke hontara daggeyo yaanno yannara Oromo contribute assiteyo shiima dikkeyona. Xa insa reetayi no xa almost diro ikke sa'ayi no insa reya jammartunku sharrote fultena hatteera Sidaamu hige beeqqawono no gobbaanno kayinse coyi'nayiri no babbaxxeyo gari gino organized ikkite dagate deerrinni seeda yannaati ninke hige wossananteyo yannara ikke sa'eyoreetina insa assitayi noorira fushshine ka'ne coyira hoonge xa sammi yinoyi gedeenni mittore insa rayira fuqqine hee'neenna qeelte sa'uro hige wo'muyi wo'ma xa isi xa fushshine ka'ne hasaambe ka'ne ki'ne qarri ninke qarraatina yine ki'ne daanno qarri ninkeeti ki'ne xa insa Amaaru gede Amaaru ledo assitawo gede Oromote wedellooti mundee ninke mundeetina yitawo mentality hattoo hedo nookkiha sammi yine fuqqine hee'neennanni rooridi anga amadde ka'e qeelte politika qolte qalte gashshooteho daggurooti ane hedo inji sammi xa normale hige Oromote Sidaamu agurina wolu manni aaranno insa sa'a gobbate keeraanchimma gobbate ga'a abbitawota ikkina qarra kalaqqawa dilawa ayino hattee seekke xiinxalla dandaannohu qarra afirino manninna koye koye ale duucha woyte daggawa hedo no hige hattee wole woyte kayinseemmona ayi gashshawo yine xa ninke manni ani duucha woyte xa tini sa'eenna tini nookkiha ayi gashshawo yitaati የግድ aliidi dayilla gashshawo aleenni qixxaambe abbineenna gashshawonke yitawo umo wona hitto gede rayi gidde rayi qawosete gidde crisisete giddo eate mentally hatto hedo noona hatte yaateeti anina hatto gari heedheenna mitte implication dino ate hedonni xa Oromote widoonni coyi mittu qarri kalaqamaa dilawa. Ani lo qarru heeraa deemo mayra yeemmokki korkaatu mayra ninke manni xa kaasiissawo di Oromote callana Itophiyu giddo soorro daggawotera meenu noonke daafi Sidaamu sharro tenne giddo karsama hasiissawo እምነት anera nooe Oromo kaa'late doogo calla dikkino soorro hasiissawo Itophiyu giddo ስርዓቱ soorro hasiissawo yitawo አመለካከት noo daafiiti. Qolenni xaati kayisittotera xa Sidaamu hajono batirono xa babbaxxewo poletiku dirijite uurrisire babbaxxewo bayicho assano sharro Oromote ledono ikko wolootu poletiku paarte ledo shiima dikkitino. Xa Beetanao la'nayi woyte wolootu xa kuri xa Dambowao Beetanao wolootu Ebeleo yaa xa su'ma kayisa dihasiissanna ge Sidaamu fultiwo ilamaati. Hundi jammarte calla dikkino albi jammarte hanaffe Isa dangeemmo xa gobbaanni no uurrinshano gobbaanni no manni tano kayinseemmo hatte hatti hatte wodhino hatte hatte noo gede heedheennanni gobbaayidi manni tano uurrinshayitano kayinseemmona giddootita. Xa tenne kayiseemmo mayiraati hattino mitte akaale ikkitino. Hatte dangeemmona. Sidaamaho mitte akaale ikkitino daafinni bande babbande la'neemmoha dikkino sharro yawu gillesabe aye bayichono heero hatte ilama ikkiyo assawo sharro guma afidhino daafi dimmir wuxeet no aye woyteno la'nayihu እና Sidaami giddono ikkituro gaxa Oromote ledo network noolla network duuchu mannira no xa gillete no ikko babbaxxewo garinni no network duuchunkura xa simmeetete no ikko babbaxxewo doogonni xaadooshshu no. Xa ninke ani ani yaanni noommohu laooshshu badooshshi heerara dandaanno. Ani yaanni yoommohu Sidaamu aqime antsaarenni Sidaami qarri amadisiise lae la'niro Sidaamu xa Oromo assitawo sharro ledo salfe uurra hasiissawo yannaati. Di di mittunna di lamuna dagate deerri daga dagoomu umisi. Koye xa shiimammaadda wona faffacce ka'e babbaxxewo doogonni Oromote aana kalaqqewo caani qalaale dikkino kunu ajinshe la'nayi dikkino. Xa dimbarubbate babbaxxewo bayicho Oromo uminsa qarri ka'e duucha woyte qarru illanna xiimbanna keeshshitewo ilama ikkitewo daafinni ka'e babbaxxewo doogonni Oromote giddono Sidaamu giddono qarru heerara dandaanno wole ilama giddono qarru heerara dandaanno shiimammaadda qarrubbi kalaqantawo woyte hakkoye magnify assitawo mangiste tini xa tonkoletenni miidiyaho shiqishshawo. Likki xa Sidaami giddo taaga xa ko hangeettote mannu ተፈናቀለ hangeettote hangeetto masse ኢህአዴግ አሳፈረው ኢህአዴግ Sidaamu umisi yannariho Sidaamu giddo fule bashshono Oromote giddo mannu hare heerawo doye hare heerawo ballo baxo afiriyo fiixa didda afiriyo baale baale dimbare heerawo manni baale ledo baale arsete ilama ledo galte afiriyo jirte afiriyo konni garinniiti amadame hariyo. Kuni manni kayinni mare koye xa massine ka'neenti gurra fardaho massine duunni manna ikkikkinni umisi yannayi hariyo mannaati hakku. Umisi ማህበራዊ ትስስር garinni hariyo ታሪካዊ amadooshshi garinni hare heerawo mannaati. Hakkoye mannaati marte abaalaate addaraajja'e ka'eentinni abaalaate ameraare giddo worte hakku manni lowo manni qarru giddo waa gede assite hakkonne haadhe miidiyaho shiqishshe Sidaamu ተፈናቃየተ Oromo tenne assitu ga'a Oromo diwortaa'nete ka'e taambure gantawo. Ni wondogenetete hizbe wusaane basho insa abbiteyo gari ikkinna basho hizbe wusaane teeraa dikkiyo mannu ninke manni. Wondogenetete no heereyo umisi yannaati heereyo. Masse kaentinni hikko siraatino Sidaama masse safaare diassiyo. Oromo abbe Sidaamu giddo diworeyo. Mahiberaawete sissire garinni meserete gari mariyo. Hakkoye hiisitu insa tenne uminsa divide and rulete sistemera agravate assiisu. Rakke giccite kalaqantaa woyte federaale mangiste agaazi mereero e araarsitu tawo. Xa tenne hatto xa giccite shiima kalaqantiyo. Gillesebete deerrini. Hakkonne fukkite ka'ente ayyerete hosiissawo. Konne la'awo wolu manni aana macca aana mare waa daafi kuni maricho asse gammatawo ga'a jarana Oromo silxaanete dagguro qarra kalaqanke yitawo sigaate noo manni shiima dikkiyo. Tini sodhiyo indimtaati. Insa uminsa politiki consumptionera hosiisi fushshi uurrisiyo saysawo sokka biyansi Sidaami giddon sasino dabbitiyo yee digammateemmo ane widoo ikkiro. Ikkolla ikkina sinelibboonu giddoodu hidete baala la'nanni woyte Sidaamu manna amadooshshe la'atto woyte Oromote ledo mitte layine giddooti noohu. Mayira Itophiyu taarike giddo geexa Sidaamano ikko Oromono ikko uminsa yanna daggeyo wole ilamano ikkituro uminsa hidete abbiteyo mannaatina Itophiyu taarike giddo Sidaamu gashshe Oromo baddale egenniyo yanna dino. Oromo gashshite Sidaama baddalte egenteyo yanna dino. Polotikunni la'niro. Itophiyu taarike giddo. Itophiyu giddo miina godo'liteyo keeshshiteyo ilama Amaaru gashshootu madawe mannaati di Amaaraho. Amaaru su'mi dadda'litawori. Hakko mannaati siraatu siraata gongo'ma dayinohu. Hakko ikkeyo daafinni Oromotenna xa Sidaamu giddo taarikaawe tisissire amadooshshillano ikkinnina taarikaawe qirraaneno dino. Kayi tinkosu kuni shiimamaaddu xa kuni siraatu yanna yannante kalaqamawo siraati maayikilaawi mangistera umonsa keeshshishate assitawo godo'lera mikinaatu mereerima mangiste insa amaddawo daafinni daanyinetu insa banno daafi tenne beebbaataame ilama qasiissawo daafi uminsa yanna heedhawota qasiissawo daafi xa dilaa tenne sa'u yannara Maganu leellisho yinanni woleteemmero xa mender misreta yine uurrinsoya woy safaarete yine uurrinsoya gurra farda massa hasiissawo xa manna Sidaamu dumisi yannanni Boorana fule haraano. Di Hangeeto fule haraano. Hakku konne maayikilaawi mangiste gashshiteyo woyyaanera umu damuumeeti. Sidaamunna Oromote tisiissira amadooshshi mitto ikka insara dhibba ikkawo. Hakkoye ikkeyo daafi koye xa duwwete abbite ka'enti baalanka mittee usurte insa koye xa anaasa beeresebe yine ka'nenti gamba assine tenne aliidi beeresebe gargadhine hoolate insano anaasa ikkite umonsa hatto assite worte daanyinnetunni mereerima mangiste insa gashshitanni konne wole daafursita heerate usurroyi garaati qalawateeti tini. Hatteera ደግሞ Sidaamu angaffa ikkeyo daafi abbite wodhiteyo bayichooti. Konni kayohunni yanna yannantenni loossawo propagandi kaadirete giddo anda kowiicho Ameerikaho nafu noommowa xa mitu mitu manni maricho kayisanna macciishsheemmo. Jarana Oromo gashshituro ga'a qarru giddo umbeemmo yee sigaatete giddo uwawo Sidaamino no. Xawo coyi'ra Duuchu manni hasiissawo. duuchu Sidaamino. Tini sorote beezikaali sorote doogooti. Oromo xabbaabete yinanni beebbate shinannalla keeshshiteyo ilamaati ikkina mama Itophiyu taarikete gashshiteenna mama anfoyi. Hiikko anfoyi Oromo gashshiteenna anfe baddalteenna anfoyi madirake no. Gana le gana konni ka'ira yine ka'neentinni sigaate nanka coyi mayiraati? Hattee maayikilaawi mangiste silxaane keeshshishirateeti. Iheno formulawo. Ihadegi nafu wole aguri woyyaane beeri beerisebe daga dagoomu umise umose gashsha hasiissawo yite abbite insa gashshitaano Itophiya. Oromo Oromo massite OHDD tuubbo assite ka'eentinni kilaa insara injaa giddo xinqite mitu Oromotenni karso afi'rinoha Oromote yite worte Oromote kayite qorqoare ikkiteyo alba Oromote guddaera simmeete afidhiyo Haseni Aliyo babbaxxiyo manna bergixi Oromote ooso Haseni Ali aanano uminsa xa'mo heedhurono ajoron batirono Oromote simmeete noowa giddo fukkite huntawo. Simmeete afi'rinokkiha kayinni giddo wortiyo. Konni kainohunni yanna yannante kaadirete giddo sayinsayi sokka xa dawubete dawubete mittimma umise xeenammano dikkiteyo Oromo daafursate Wole Amaara xa nafxanyaho yinanni taambure ganate insa ka'aanni uminsa yanna uminsa hisaabe marte eate uurriseyo mawaaqirete tenne xawoo kayisummanni. Tenne mamaati sokka sayinsannihu gimgamu yannara hakkoye gimgamaho yinanni laboratoorera assinayihura giddoonni kaadirete gazagganzayi. Kaadire tini massite ka'eenti hizibete maccara leellishshawo. Aksese noonsa daafi. Hakku kayinni xa Oromote aana gashshewo tetsino qallaale dikkitewo Oromo Maganu kaa'leenna imi Magani laeennansa tayise fultewo ikkinina Oromote dabal waa loonso halaale coyi'rate ikkiro. Oromo gashshite baddaltewo yanna mittu dino. Gash ma chaanse iddile afidhe gashshituro inni yaachoo isti hanni la'nonsa halaale coyi'rate ikkiro. Sharrante nafu waaga kaffalte daggewano ikkiro Oromote gashsha ደግሞ ሳይንሳቤte mayna wura afiriyo እንዴ Oromote Oromo gashshituro konni ga wole wolu manno gashshaakki mikinaati mayno Ameeriku giddo kolidu giddo mayraati Obama gashsha saihu kolidu batiriyo daafiiti hizbe rayite uteyo daafiiti dimtsensanni ammanteyo daafiiti እንዴ Oromo ammante rayite wole utaakki mikinaati mayno ነጻነተንሳ ፍሪደመንሳ አፋን mageeshshi geya keeshshinsha Oromo Insa buduno insa buduno hige buduno hakko kullaere gashshite xa sa'eoreeti egalitarian society xa Sidaamu giddo mootete luwa system insano gadaho hatti hige mannaho soorranteenna mannaho karsanteenna wona lende lende kullohoraati xa ninke manni hattore coyi'ra woyte lowo geya mararatto lowo geya mararsawno mannu mageeshshi geeshsha abused ikkeworo mannu mageeshshi geeshsha mentally mannu sammo aana mageeshshi geeshsha godo'lino Sidaamu kayse kae Oromote gashshooti ninkera bushaho gashshite didandiitawo literally yee coyi'raa manni noota Oromo gashshite sa'eyo gara Sidaamu gale gale sa'eyo gara mimmito kawa silxaanete dayira yee gashshooteyo dayira yee shiikkinni hattee noonsa mawaaqirenni luwu sistemerano gadu sistemera yinayiterano koye mootete sistemerano yitayna hiitto ikkae galeero mimmito macciishshayi wole manni aana qarra iillishikki sa'eyoota habbeyotanna consider assiteyokki hedonna wona hetto ati hitto gede aliidinni haa'ne dange uunoyi giddora eessinoyi busha manfaseeti labbaoeeti anera busha busha ayyaanaatina danchaho mereero. Tenne xa taashshe mitte maati lae disidaamaho yaannohuna silxaane amaddeyo Sidaami giddo noo mawaaqire hatte silxaane xa Oromo silxaanetenni martawo woyte hatte silxaane hooggawo daafi hattee hooga hoogate dironsa insano ledo keeshshishate sayissawo ikkina Sidaamu sidaamimmate la'nayi woyte Oromote sine liboonuno ikko taarikaawe amadooshshino la'niro gadu sisteme xa la'nayi woyte luwu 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 gashshooti Sidaamu ledo biyansi doyicho la'nayi woyte mitto halaale coyi'rate ikkiro. Xa marre ka'ne ani xa tenne kayiseemmo marre Oromoyiwa aggaxxate dikkino kuni albano albano yineemmo coyiti kun taarikaawe halaale ikkeyo daafiiti. ምክንያቱም xa Oromo Sidaama worate Sidaamu Oromo worate dandawo dikkino taarikaawe hedeteeti baalanka wortawoti Maganoho. Batinyuno anjeteno dikkino ani xa tennenni hisaabe dilooseemmo. Hattee loosiraare umisi guddayeeti. Gin halaalu hara hasiissawo halaalu doogora. Daga dagoomu umosi umosi gashsha hasiissawo yitawo merihe baalunku ammanneemmo ikkiro Oromote gashshooti sayinsaabete Itophiyaho. እንዴ ህዝበተ ድምፅ ammanneemmo ikkiro mirca dimokiraasawete doogo ammanneemmo ikkiro kawa ka'a qolle anfayikki doogooti. Higge mangistete worroyi gari xa worroyi gari ikkiro higge mangiste maajoritenna maanorite nayi woyte higge mangistete worroyi gara la'ni ikkiro soro dino tikikkilete xa nigeemmo gari. Dee'ne taaqa inni gede koye afanunni gizaatete jiogiraafikaalete rayinni gashshineemmo yine ka'neentinni koye burra kerre royo yinayi hedo ikkiro aneti diloosso. Hakkoye afanu doogooti ati ati afanu doogo hara hasiissawo. Hakkoye ikko daafinni xa Sidaami giddo noo amelekaaketete kuni xa babbaxxeyo manni mitu xiqimete mare usurameyo mitu silxaanete mare usurameyo mitu marraju mare usurameyo Oromo Oromo gashshooti xabbaabe xa ruukkimmate እንዴ ኢህአዴግ ኢህአዴግ giddo noo woyyaane ko Sidaamano xabbaabete yawo. Garamaati Sidaamuno rukkaddaho yawo. Kayi ruukkimma xa kayinni hiwaate sae ruukkashshu Horonta Itophiyaho agure alamete nafu dino. Alamete nafu halaale coyi'rate ikkiro Hiwaate saeo ruukkashi mittu dino. Hiwaatete godowa Hiwaate wole manna gamaggantaani insa gamaggame egentino Itophiyu tini dimokiraatike dirijjiteeti yine uurrine ashangullite hiitte ayeti gamaggame egennino. Umonsa uminsalla gamagganta insa maandisete insa malaakete. Inde baalankare formula fushshitawo insaati manfase sayissawo insaati. Bire barahaho adhite daggewo manfase ayino fattashe afawokkiti insa giddooti noohu. Insa saeo ruukkashshu ayino. Di wole holge e'e la'ayi keeshshitino. Sidaama dagguro di holge e'awo Dawuwe e'uro anna anna holge e'awo. Oromo dagguro di holge e'awo. Amaaruga di holge holge heedhawo holge holge. Di galtetenna gashshaanni mereero e'eeti loossawo. Insa insa giddo mare gamaggame insa chiggire tire egenninohu ayeti hanni xa? Hiittee xa poletiku giddo noo hiittee ministerootaati? Hiikkoye ambaasaadderootaati? Xa woyyaanete ammeraare sodhinoe nafu yee egenninohu ayeti xa labballichu? Halaale coyi'rate ikkiro sodhinoe yiinohu ajono batirono bire Dokter Nagaaso Gidaadihu. Mangistu Haile Maariyami Xaano Lammaati. Xa Lamma Xa Magarsaati. Lamma. Hakko ikkino daafinni xa Wolumma sodhinoe ikkikkinni wolumma sodhinoe ikkikkinni ki'ne gooffine dagginoera mannu wolu ceama hasiissawo ki'nera yaanni no. Ninkenku ninke manni. Na konnira xa Oromote aana no Ameleka hedo Oromote giddo soro deedha Oromote giddo soro afi'rino manni dinoodi manni no mannaho. Ani wole agurina tini hidete sharro insa hiissitewo quxxewo ani lowo geya dhagge asse laeemmo xa beteley xa koye xa Juwaarehunna babbaxxewo manni kayissanna insate Oromote muhuraane kayissanna lowo geya laeemmona sharro umise xa isi xaaga mirca 97ra silxaane hatte yannara feele assa tikikkilete yoommo xa ani lae. Bire mirca 97ra woy honsayina lamala maarote dirinni qinijjitete xa hatte yannara qeeltu poletiku paartera Ihadegi uuro danchaho wonanni eo commitment gari yitawo Amelika rainoe. Gini kaye xa laeemmo xa uurre laeemmo wote yannasi dikkino. Yanna xa gazze reyinohu mannu masewaayitinete kakkalamehu mannu lowohu no meenjunni lowo geya ganammoommo halaaleho. Sharro xa hiissitewo manna hiissitewo quxxewo halawawo xa laeemmo woyte. Tenne laeemmo mayiraati Oromote muhuraane xa babbaxxewo bayichinni xa miidiyaho konne shiqqe wortawo tinittaane la'nanni woyte Oromote ooso xa kayissawo gara la'nanni woyte ani lowo geya naaxxoommonsa halaale coyi'rate ikkiro. Itophiyu giddo dhaggete soorro daggaa nooti yee ammanoommo ani xa lae laeemmo woyte. Xa soorro dikalaqantawo yaa dikkino. Soorro heedhawo. Soorro amelekakete dino yaa dikkino Oromote giddo. Gin astesaasebete deerri xa daggaa noo lawuxete doogo la'nanni woyte dimokiriyaasawe sira'ate tikikilenyu danchu gashshooti uurrate xa xa noo hidete xa amaddewo amadooshshi Oromo biyaansi modele ikkitara dandiitawo yitawo laooshshi nooe. Anera xa sammi laummoro. Danchaho lowo geeshsha. Ninkeno umisi Sidaamuno gonnete uurriniro wolootuno hattonni Amaaruno gonnete uurre tenne badhiye Amaaru giddo noo beteley xa dancha wedellichi ka''anno konne badhete uurre baalunku sharro tenne irkinsummoro dimmiru wuxxeeti Itophiyaho dimmiru mittee dancha gashshooti kalaqamate dancha konfidense kalaqanteyo yaate dandiinanni. Reyono halaaleho. Qarruno halaaleho. Hige qarraho umisi rao solution abbaho. Hakko ikko daafi xa Oromote aana noo amelekate Sidaamahono ikko wolu manni hoola hasiissawo. Sidaamu beteley Sidaami giddo Sidaamu yeemmo woyte Sidaami giddo noo tadaabbaeyo astesaasebe afidhiyo mannooti lowohu noona. Hizbe hizbete deerri kayi togoori dinona. Mayira mitte ilama ikkiteyo daafi. Taarikaawe higete la'niro no hige xa kushete kushetikkete. Hige Itophiyu ilama la'niro shoole beetesebeti amadamawo ingidihi kushitikkete, omotikkete, nayilotikkete semetikete. Tenne la'nanni woyte kushitikete layine la'nanni woyte no xa konne xa gosate adderejaajete yaanno ma dikkino. Taarikaawe higete tirende la'niro halaale la'niro yaate. Likkete. Xa halaalulla woyyawo tenne leminya mittikki sencherera halaalu ha'nirooti. Halaalella coyi'ra woyyitawo. Halaalu amadooshshilla xa injaankehono xa woyyaahuno alame acibarabbarre bashsho gede assine xa hee'nayiwi coyi sae dayino. Xa halaalu doogooti woyyitaa injiitaa hadhaanooti. Halaalu Magano ikkeyo daafi. Itophiyaho giddo noo xa soorro la'nayi woteno isi Maganu anga no ledo no. Ani atteete መንፈሳዊ ምናልባት ክርስቲያና ikkoommo daafinni ቤተ ክርስቲያኔte ክርስቲያናhono umi'ya sokka heedhaera dandiitawo umise yannayina. Wole wole. Xa kayinni xa amandoommo madarakenni xa Oromote sharro Sidaamu sharro ikkiteyo daafi Itophiyu giddo soorro dagguro di Oromo calla sharrante abbiteyo soorrona Sidaamu anga mundeeno ledo no daafi Sidaamu mundeesi duneyo daafi konni siraatira yaate. Anga ganayi keeshshiwa dikkeyo tadaqaame ikkeyono dikkeyo qarrame no manna ikkeyo daafinni qarruno ikko fafono xaadissawo daafinni tenne sharrora Sidaamu wedellichino Sidaami giddono mawaaqireno sammite anga kayissa hara agurte ka'e paarlaamaho noori tonaahonsu mayira anga kayissarono badde affe xa tenne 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 sharrora galchante higa hasiissawo xa OED assitu gede galchante yanna xa ikkiteyo daafidde kaa'la hasiissawo xa lawxe soorro rakke daggawo gede ninkeno ga afoonke wunshine coyi'rate dandiineemmo gede injeessa hasiissawo. Dancha lowo geeshsha jeefote xa goofimarcho assate gobbaanni heerawo Sidaami ajono batirona gobbaanni Sidaamu noona babbaxxewo bayicho Ameerikaho no Awuroppaho no Afrikaho no no isi noowa heere gobbaano xa noo sharro woyi xa noo harinsho magari la'a hasiissawo ma assa hasiissawo mayinni beeqqa hasiissawo yitawo sokka no? Ani በእርግጥ ገረማጮት ግጣ noommo koye Ameerikahona Ameerikano umise yanna taarikaawe hidete abbiteyoena muli yanna xa mito tonne aganaati kawa xa dawummonkuna dawummo kawa duuchu manni ledo ninke manni no wolu manni ledo no xaadooshshe babbaxxeyo doogo asseemmona yaw Maganu unoe kalaqo ikkito daafi mannu ledo xaadate kaayyo lowoti nooe daafinni duuchu manni ledo ninke manna calla dikkeo wolu manni no xaadeemmolla annina xa xa ninke mannira xa lowo geeshsha በተለይ xa kuni diasporaho yinayihu Sidaamu mannira lowo sokka nooe anera tenne akkawaawera xiniqqaaqete laa hasiissansa lawa anera Itophiyu giddo Sidaamu manni jawa manna ikkewotano wodanchite la'uro danchaho. Ameerikaho noo manni no, Awustiraaliyaho noo manni no, Awuroppaho noo manni no, Afrikaho noo manni. Mayira Itophiyu giddo Oromotenna Amaaru giddo sharro iibbitawo gede assiteyori di Itophiyu wedellicha callahona kowiicho gobba babbaxxeyo doogo umisi yanna xooqe daye kaentinni mitu ikonoome miinja hasiray dayino, mitu polotika xooqay dayino, mitu rosoho dayino. Kawi tenne gobbara daanno wote kayi coyi'rate natsaannate afireyo koye mannu. Itophiyu giddo mannu coyi're didandawo. Coyi'rihu usuramawo. Gaazeexaho coyi'ru, reediyote coyi'ru, televizhiinete coyi'ru, shae agayi coyi'runo hakku qarru giddo deennetete affanamiyo daafe dicoyi'rawo. Kayinni Itophiyu giddo xa gilete tini umisi giira tini iibba batirate xooqe dayino manni assiyo sharrooti wole manna gante kayisiyooti. Itophiyu giddo no qusule baalunku neetworke afireyo daafi. Baalunku beetesebe afireyo xooqe dawolla ikkinnina urchisi kayi mamaati no Itophiyu giddo no baalunku. Osettayina sasenta beeresebe aliidi manni geta kowiicho no. Xooqe dayinokkihu dino. በተለይ አሜሪካው በተለይ አውሮፓ አፍሪካ ነፉ ሳውዝ አፍሪካዎቲ no konnira la'nayi woyte xa miidiyu umisi lowo geeshsha xa kuni sooshaal miidiyu uurrisidhe ka'enti baalunku olanteyo kowiicho heedhe isaatiu la'nayi woyte no Oromote miidiya baala la'nayi woyte no wole wole uurrisidhe la'nayi woyte no afoonsa wonshite goxicho agurte ka'entinni sharro tenne iibbishsheyo. Kuni kayinni kowiicho Ameerikaho dayino daafinni Ameerikaho injiiteennasi dikkiyo. Xa Ameerikaho Ameerika Ameerika yinayi woyte Ameerikaho mannu goxe itaawa lawawo kowiicho xa hee'ne macciishshineemmo woyte. Woxe badi gede woxeho goofira heerawa lawawo. Ameeriku gobbara kawiichira dayittoro ani lowo geeshsha afoommokkire lowore afoommo. Xa tenne tiro coyi're gudeemmore dikkiyo. Konni ka'a lowo timirte afiroommo ani Maganu lubbote woriro. Lowo geeshsha tamaarsiiseemmo ninke mannira sokka sayiseemmoti konni ka'a Maganu injiyo doogo faniro lowori nooe xa harancho yanna nafa adhoommoti. Kowiicho mannu Ameerikaho daanno woyte Ameerikaho looso afi'rittolla yinayina ma loosatto yine dixa'minanni. Konni qarri giddo hee'reeti mannu umisi goxicho agure kaentinni woxisiino ikko wolqasiino egennosiino Itophiyaho no sharro kaa'lano wolu lami. Sidaanchu beetti kayinni kowiicho noo wossanamino manna agurranna networke baalesilxaanete ledo kalaqe baalesilxaane yanna yannante dagge kowiicho shanaggaltanna Hawaasa mare baatto adhara goxxukki galtawo diasporaati xa kowiicho bati'rinohu mannu. Togo yeemmo woyte amelekakete dagansa qarra diaffino yaa dikkino. Affa heedhenni uminsa xiqimera roore hirantino manni lowo manni no. Mitu marraja ikkinohu no shiimu manni. Mitu kayinni hakko noo baatto mare adhawo daafinni mitu adhara qixxaawe mare pirojekte qixxeessire wodhinohu no. Mitu adhinohu no. Mitu gimbaata olaanohu no. Hatte xiqime baala hakkira harate xiqime gattawonke yee hisaabe loosirino daafi baalesilxaane gashshootu giddo noori shanaggaltawo daafi yanna yannante xa tenne kowiicho garramaa coyeti deseo dagge kowiicho dese xa gobbate aana yinayikkiriti yee harihu ato dese lowo geeshshaati ani masoommo halaaleho Sidaamu killete xa'mo dixa'meyo gillesewootu xa'miteyo xa'mooti yee kaenti madirakete coyi'reyo tenneno kayisoommo konne coye. Togooha anga gantayi hadhawo mannooti insara jila jiltayi hadhawo mannooti lowori no. Shillimaate utayi woxe qixxeessite mawaaco fukkite buxicho aduyitayo kowiicho. Insa kowiicho bushsha itte loossete afidhawo noo saante hattee. Bushsha itte halaale coyi'rate ikkiro baalunku kowiicho loosikki hashsha gale afawo dino mittuno. Saate umise loosu amadantiyote itaoti agaoti baalunkuti loosu amada ani xa hashsha loosummokkinni gale dafeemmo xa kowiicho. Sekende galle danfay mulla xa kuni woxu gamba assino woxi mulla ndo tombolu gede kowiicho abbinoha dikkino mundee tunfeete haa'nayo kowiicho saante afi'nayo. Hattee saante fushshe kaentinni kowiicho daggeyo baalesilxaanera gibisha assayi harankunni ko'o rodiisi itikki galawo dikaa'lawo. Baalesilxaane hizibete mayi dancha loosse dancha loosawo gede diseejjitawo. Xa kayi networke afirino fiixa xixa afirino baalunku hakkiicho. Anninsa amansa fiixinsa rodiinsa mayi heeshsho nooro dafiyo itikki galaano mannu. Saada konni mannira togoo astisaase afirino mannira digaafe uyita hadhawo mikiniyaati maati? Sharro tenne iibbisha hasiissawo xa Sidaamu baqqi yaanno gede assa hasiissawo. Sidaamu sharrora xa Sidaamu ka'awo gede kowiicho heedhe uminsa miina godo'la hasiissawo. Ku'u ko'ee misha dihasiissawo. Ku'u ko'eeti bushiisha harawo. Xa bushiinsha yanna dikkitiyo. Betelei xa tenne gobbara hee'noommo manni tafa tunge Sidaamu baqqi yaanno doogora baalunku anfummore tuga hasiissawonke. Mitu hedo fushsha hasiissawonke. Mitu egennonke doogo sharro tini iibbitawo gede assa hasiissawo. Kuni Ameerikahonna Awuroppaho noo manni Sidaamu ooso qalaale dikkitino lowo ooso no. Aqimeno afidhino ooso no. Xa wolunku wolente ilama giddo mitu polotiku xooqe dayinohu no. Mitu mayibaraawe meserete dayinohu no. Mitu babbaxxeyo daagi diivete dayinohu no. Kuni manni kayinni ilamasi ikkino daafinni kowiicho mulla miidiya baalunku macciishshaano ajono batirono biyaansi Sidaamu moraalisi garantawo wote ledo ganama ganamasi giddeetawo. Tini gobba hee'noommoti manni gobbaati ajono batirono shiimanna la'na ikkinna hegere heeshsho hee'na bayicho dikkino. Baalunku gobba afi'reyo Maganu uyino Maganu kalaqeyo gobbaati. Ameerikaho mannu hegere heeshsho kowiicho hee'reemmo assabawo wassanameyo mannaati. Rooru manni gobbasira assabawo qaagawo baalunku fiixisi sirchisi urchisi noowa ikkino daafi. Hakko ikko daafi daasifooru aqwaamesi soorre baalesilxaane mulla mitu fiixo mittete amadammoommo daafinni kaa'la agurre mitu xiqimete amadammoommo daafi hattee agurre tini togo yeemmo woyte baalanka mitteenni Waaqayyo togo assanonke yitine la'inoonte minaalbaati miidiya konne macciishshawo manni. Ani afoommo lowo geeshsha Sidaamu coyi mageeshshi geeshsha umu damuume lowo mannira ikkaworo ani seekke afoommo kowiicho no mannira. Neger gin waajja batiro polotika bararraaqawo. Waajjate yaa mayyaate ayidde tenne alamera uurri waajjine dee'nayi halaalu lawe'nayi. Bakka polotiku kayinsaa woyte lowo geeshsha huxirawo manni lowohu no. Ninke polotika dimacciishshineemmo yaanno. Polotikaho yaa mayyaate? Turgumeno diafewo. Afa hoogateronna hatte xiqime amadameworo diafoommo. Polotikaho yaa gashshootehowe woliri dinowe turgumeemmo turgume wolewa uyineennaati lawe. Ameeriku giddo dipolotiku no. Awuroppu giddo dipolotiku no. Afiriku giddo dipolotiku no. ፖለቲኩ ኢኮኖሚ ማህበራዊ ዶጎ ሳሱንኩ የማይነጣጠሉ እውነታዎች ናቸው። ባጥታው ክሬት ሳሱንኩ ሀኮ ከዳፍኒ ኢትዮጵዩ ግዶ ዳጋው ለውጥ ሶሮራ ዳስፖራ ሆኖ ማን ባሉ ጣካይ ሲዳማው ባሉንኩ ሴጆ አኖ ገደ ምቱ ጋሾቱ ጣዳው ጋሾቱ ሚሲ አቋመ ሶራ ገደ ራኪነ ሶካ ሳይሴ የሞኒ ሚቴሴ ሚቱ አይዶ ፊጦ ሚተተ babbaxxewo doogonni maatete ledo xaadaahu hakko manni baqqi yaanno gede sokka sayisse ayidde mooraalenke ganantaokki gede baalunku dirshasi qeechasi fula hasiissawo. Kowiicho hee'noommori gamba yine afoo arrawo xaande mimmito misha agurre mimmitono ita agurre mimmitono he'ma agurre albillitte sa'ute agurre albillitte la'a hasiissanke illenke fanne albira yannaati ikkina badhera qolle ka'neentinni bire faraduwa koye saadate hanco gede badhillitte qaaga agurre albillitte la'no xa agurro sa'uta በተለይ xa kowiicho lophitewo gobbara noo manni lowo miina afi'rewo mannaati noohuna kuni manni te'e daganke la'ne ka'neentinni mimmitinke ledo no qurshu shiimammaadda coye konne agurre mitu polotiku ተደራጃ manni mitu miinju babbaxxewo doogonni millineemmo manni mittimmanke kaajjishe ka'neenti xa Sidaami lawxe Itophiyu lawxe akaali soorro akaali ikkitawo gede kaa'lino irkinso. Ani xa kowiicho daye kaeentinni daa heerenni xa tenne kayiseemmohu ga'a mitu woy minalbaati waaqayyo polotika hasireeti yaara dandaanno dihasire ani halaale coyi'rate ikkiro hasiroommoro hakkiicho Yaadegi giddo heerate hoolaa mitturichino dino. Anno duree'meemmolla ani mooraawe bayichooti noommo Hawaasi katama gashshoommo Sidaami zoone ninke hundaatino Hawaasi katami no dane hundaatino moore lopha holeyo irmay no. Ma dureessa ikkoommo daafiiti buxicho beetesebe giddo lai fuloommo anni no. Hattee gaxarete olonso qikkate ilamoommo yee kuloommo kuyi Sidaami giddo fuloommo haa'ne haa'nayiri nafu dinoowaati halaale coyi'rate ikkiro ani fuloommowi. Jiro batidheenna dikkiyo. Ga'ara injiyoeri heereenna dikkiyo Magano calla waajje Magano lae dagankari mararsawa daafiiti. Injiteenna dikkiyo. Konnira kayi xa kowiicho kowiicho heere coyi'reemmo wote mitu xa ndo babbaxxewo amelekaakete afi'rewo ani polotiku xa silxaanera gashshootira qarrame ikkawo manchooti minamine yee la'awo ikkiro sorote dee'ni halaalu qarriseennaeetilla. Mittore polotiku giiratella. Hakko Haile Maariyaam digiirate giddo dila bero anga ganne keeshshinina xa kayinni silxaane umi'yanni aguroommo yaanno gede assinseenna sae madirakete coyi'rate nafu huxiraano. Kune shifarrao dana soorrante mundee malabbawo koye giira gantiyo baccicho labbawo fiidhe. Polotiku kiniinete gede goonfayiwaatillana xaqqa'minaayiwa dikkitino halaale coyi'rate ikkiro. Hakkoye ikkewo daafi ani ta polotikaho hige kaeentinni polotikaho silxaane amade ga'a nugusa ikkammora yee hisaabe loosiroommori mitturi dino tenne la'oonke mannu. Giddo'ya noorichi qarriseenna ilamate anna ikkoommo daafinni giddo'ya tini halaafinetu macciishshamannaeetilla yeemmo ikkinnina wolere hasire diikkiyo konni garinni mannu ane torgume aa agurre baalunku qeechi qeechinkenni Maganu uyinonke makiliite garinni hizbenke baqqi assate qodha hasiissawo. Xaati kayinni konne halaale coyi'rate konne miidiya woxe kaffallayikkiha kalaqqe kaeentinni umikki deerrinni babbaxxewo doogo umikkira heerara dandaanno. Tennera nafu assatto rayi nafu lowo geeshsha Maganu maassirohe lowo geeshsha qeechakki nafu fuloottoeti laeemmo. Kuni kuni shiima assine la'nayi coye dikkiyo. Sidaamu miidiya hoogate mageeshsha buxicho ikkinoommoro leellishawo. Wolu miidiyasi umisinni sokka sayisaawo woyite ninke marre ka'neentinni hakkoye manna fajjishiishi'ne makarunni meu makarinni marre insa yituta yaa hoongummoro miidiya nafu diutanke wole agurino. Hakkeeshshi geeshshaati buxima amaddeyonkehu ninke. Ati nafu tenne umokki tenne tenne kalaqqe kaeentinni assoottohura iimi Magani maassirohe lowo geya galateemmo ane widoo Hattonni baalunku Awuroppahonna Ameerikaho aterano injeenna dikkiyo. Hee'noommo manni hattonni qeecha qeechanke fulleemmo gede illenke fa'nama hasiissawo. Ani Waaqayyo ontaa diro keeshoommona tenne ullarana shiima yanna gedensa agura reemmo gobbaatilla tini inkuwaan silxaane agura gobba nafa agura reemmote alametin. Kayinni riqibbaa ooso ilantiyo daafi xa kayinni insa laafineti ane amadiyo daafiti dibadheeti ani. Anninke maricho iqqe sainkeetaa woyte konne halaale kayi coyi're saummoro danchaho. Insara timirte calla uummoro dinjaho. Timirtete doogo rosu doogo calla fane saummoro diseyaho. Maganu xa'maha ea ga'a. Hakkoye ikkino daafinni halaale konne giddo keeshshiwa togo asse ane oosoranno ikko daggawa ilamara sokka sayise saummoro ga'a Maganu albaanni waagu nooe anera. Hattonni baalunku waaga afidhinayi gede konne miidiya la'inayi manni baalu Sidaama baqqi assate Sidaamu mitte hingella alba qolliro lowo wolqa afi'rino mannaatina qodhitinoye ilama ikkitinayi gede sokka'ya sayiseemmo. Lowo geeshsha galaxxeemmo ayirradu Waaqayyo halaalintayi lowo lowo geeshsha baqqi assitawo ille fantawo na manninkerano lowo geeshsha faayya sokka sayisootto yannakki uyite ateno sumuu yite dagge tenne qixxaawo hasaambammora yannakki uyite loosu yannakki wona ettonte gede duuchunku dodame heera gobbaraati noottohura atino yannakki oottohura Maganu maassiro yeemmo ani. Woluri gateori hoogiro woy woli qaagattorinna sayisatto sokka hoogiro teyo qixxaawonke koye gundeemmo. Xa usuramino manni dhagge usuramate korkaatu maati sistemete soorro daa hasiissawo milli millo assino mannaati usuraminohu. Hatti milli millo hige xa uminsata calla dikkitino hizibete xa'mo amadde assiteyo milli millooti usurantinohu. Konni manni giddo Sidaamu manni usurantinote ooso woxaate no. Mitu alba fuliyo mitu xa lowo geeshsha usurame kaentinni xa kuri Solomooni Naayyo yinayiri babbaxxiteyo ooso xa woyinete keeshshiteyo Addis Ababaho. Hakkurino xa mitteenniiti fultiyohu. Konnira kayinni xa ani lowo geeshsha Maganooti galatoommo. Galatu Maganoho ikkosina isi lubbote heedhe kaentinni xa usuru mini fulansara kuni lowo ayirrinyeeti. Mulla marte usurantiwa dikkino, moorta usurantiwa dikkino. Hizibete xa Sidaami polisino usuramewa ikkino daafinni hatte xa'mo amaddeeti usurantinohu. Kayinni xa waannu hige xa di insa usuru mini fula lowo qeelleeti, mitte qeelleeti. Waanna qeelle kayinni usurantino alaamaati. Itophiyu daga giddono manni sharrote uurriyo poletiku sharrora uurriteyo usurantiyo mannano ikko insano hawalle kayi Maganu keeraanchimmatenni minira qolinsa hawalleno keeraanchimmate fultiyo hawalleno tashshi yinonsa yitawo sokka mitte nooe. Layinkihu xa insa xa'mo di gillete xa'mo di moortayi usurantiyo di korraapshiinete mussinnu giddo e'e diusurantiyo ቀይ ሽብሬተ giddo woy kuni xa yinayi yannate yinayi gede ashebaare ikkite diusurantiyo hizibete xa'mo amadde usurantiyo daafi hatti xa'mo higgurooti insa usurama netsaannate daggawo firideemete yinayihu tidhantawo hafte yannaraati. Hakkoye ikkino daafinni insano hawalle minensa higgiyo. Layinkita alamaddiyo alamino jeefa ganawo gede kuni manni xa xa Sidaami giddono oosono moraalensa ganantukkinni sharrote xa uurra hasiissawonsa alaaminsara yaate. Mayira Beqqele Garbihu coyiranna ani mittore macciishshoommo. Ninke usuru mini ninkella fulloommona lowo manni usuru mine no. Alaaminke Shiimu usuru mininni fulle jawu usuru minira e'noommo. E'noommo. Alaaminke di ninke xa'mootina sistemete soorrooti. Tini dawaro afira hasiissawo sharronke albillitte hadhawate tawata Profeeserichu Maraari Guddiniyono usuru mini fulate hagiidhe kaenti minisira handuruffe digiyo. Ku'urino mininsara handurunfite digiyo. Gaazeexanyootuno mininsara digiyo. Xa Sidaamu oosono minira higgawo korkaati dihasiisawo. Halaale coyi'rate hige usuru minira noo yannara oosonsanna mininsa lowo geeshsha qarrantiyo. Ani Beqqele Garbihu mittore coyi'reenna lowo geeshsha garraminoe. Anenti leeltiyoe. Mayyino Ani taaga usuramummo yanna usuru kuni anera layinkihona hatte yannara barra daye xa'ma agurina hashsha nafu sae saeeti mannu daye xa'miyo no. Sae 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 xa kayinni ammanate dandeemmokki kaa'looti afiroommo yiino. Lowo geya garameo dhagge ikkeyo maati ninke bire usurammummo yannara honsawo massite woyinete naqqunke yannara mittu manchi daye xa'mawo ninke galtenkenna oosonke agurranna baihu. Hada isi duuchankawa noo qarraatiiti yoommo ani lowo geya garami dhagge ikkeyo. Hatte gede ooso tini xa usuru minira uta xa'miyo manni lowohu dino. Konninni madidhe ka'eenti mininsara higa dihasiissawo. Konninni anga xaaxidhe ofolla dihasiissawo. Hige insa callu dino Sidaamaano ikkirono kae wona alaama usurantiyo. Alaamu kun jeefa ganaawo gede sharro xaaxa wolootu assitawante gede insa uminsa mitte xa'mo qitiichisawo manna ikka hasiissawo. Mannuno tennera insa usuranteyo insa hiqqanteyo dagate xa'mora ikkeyotano mannu afe kaentinni insano irkisa hasiissawo alaamansano jeefa ganawo gede assa hasiissawo yitawo sokka noona. Hawalleno kayi mininsara keere daggini yitawota akaaleteno xa'mate dandeemmo doogo hooggurono tenne sokka'ya sayinsammora hasireemmo lowo geeshshaati hagiidhoommo ani. Wolu hasaawinni xa tini hige coyi duucha lowo geeshsha jawaate harayi noohura mule mulenni hingeemmoha lawae atino yanna afiratto woyte noohe yannanni hattee haroonsi'ne ka'ne manninkera ikkawo hasaawa shiqinsheemmoha lawae lowo geeshsha hexxo asseemmo hatto yee hakkii sa'u tage fafinse ka'ne atino kayisitto gede xa koye miidiya hige duuchunku politiku analiste diikkawo duuchunku miidiyaho diloosawo duuchunku noohu mannu heereewa xa suuqame noowa Awuroppaho noowa Ameerikaho noohu Afrikaho noowa noohuno tini ane hajaati ko'o wona ati kayisitto gede beetesebete woy annanke amanke sae hatti ilamme fulloommo noo qarra la'nayi seekkine anfoommo dagara hige qasamu mannu ganamo yaa ikkikkinni kaa'la hasiissanke gobbaanni hee'ne danchawa ayidde wona duuchuri amadamiro nafa gobbaanni hee'noommo manni noonkeha manninke qarra intensify assa hasiissanke wolu manni macciishshaanke gede ninke dagano qarranteeti yaanno gede assa hasiissanke yitaati nooe anerano woluri yattori hoogiro teyo hasaawanke koye uurrinseemmo Maganu keeri duuchunku ledo ikko.